Alô, a vocês inscritos e não inscritos aqui do canal Notícias Impactando Vidas. O vídeo que trago para vocês hoje é de um pastor da França que teve uma forte revelação sobre o Brasil e sobre o presidente Jair Bolsonaro. Ele fala que o presidente é escolhido por Deus para reger essa nação brasileira. Peço a vocês que se inscrevam no canal, compartilhem com o máximo de pessoas possíveis, faça seu comentário e vamos ao vídeo. Parce que l'année dernière, Porque ano passado, Dieu m'a parlé du Brésil. Deus me falou do Brasil. Et vous pouvez le trouver sur ma page Facebook, Steve Kunda. Você pode encontrar as imagens na minha página de Facebook, J'ai fait Steve une vidéo Kunda. en France. Eu fiz um vídeo a partir da França. Un frère avait traduit pour moi. O irmão traduziu para mim. Et j'ai reçu une vision, mais je ne connaissais pas le nom. C'était Bolso. Je disais Bolso, mais je ne connaissais pas le nom. E eu tava vendo, eu tive a visão, mas eu não sabia bem pronunciar o nome. Falava bolso, não Vous savez, des sabia. fois, quand on reçoit des choses de la part du Seigneur, il y a plusieurs choses. Sabe, quando recebemos da parte do Senhor, tem muitas coisas. Et alors, quand j'ai reçu ce message-là, Quando eu recebi essa mensagem, j'ai appelé un ami pasteur eu chamei um amigo pastor, et le pasteur Baldwin Rodriguez, pastor Baldino Rodrigues, qui est un homme respectable, que é um homem qui est respeitável, au niveau du sud du Brésil. que está situado no sul do Brasil. Et je lui ai dit, écoute, est-ce qu'il y a un homme politique au Brésil Eu falei pra ele, tem um político no qui Brasil s'appelle Bolso, quelque chose comme que ça. se chama Bolso, alguma coisa desse. Ici, Jair Falei, Bolsonaro. sim, Jair Bolsonaro. Et l'église est en train de prier pour E a lui. igreja está orando por ele. Et on espère qu'il soit le futur président. Esperamos que seja o futuro presidente. Mais ça va être compliqué. Mas vai ser complicado para Je dis, ele. ben, écoute, dans ce cas-là, c'est vraiment de lui que Dieu me Eu parle. falei, então nesse caso é dele mesmo que Deus está me falando. Voilà la vision que j'ai reçue. Eu falei, olha a visão que eu recebi. Je voyais cet homme se faire attaquer à 3 reprises. Eu vi esse homem sofrer um atentado 3 vezes. Les 2 premières fois, on essaie de le tuer Nas 2 vezes queriam matar ele par arme. através de uma arma. J'avais dit par arme. Eu falei através de uma arma. Et ça va pas marcher. E não deu certo. Et la 3e fois, E a terceira vez, on va essayer de l'empoisonner. que eu queria envenenar ele. Et je recevais même un nom Filippo. Je dis Philippe en français, mais je ne sais pas comment on dit ça en portugais. Felipe. Philippe. Eu recebi o nome Felipe. Et peut-être que le jour où je croiserai le président Bolsonaro, Talvez o dia que eu vou encontrar com o presidente Bolsonaro, nous aurons l'occasion de partager certaines choses. vamos ter a oportunidade de compartilhar certas Vous coisas. savez, il y a des choses qu'on ne dit pas forcément devant les écrans. Sabe, tem coisas que não se fala realmente diante das Et TV. quand je lui dis ça, Quando eu falei isso pra il m'a ele, dit c'est ce qui se passe en ce moment. ele me falou que está se passando nesse momento. C'est un homme qu'on est en train de protéger actuellement E o homem que estão protegendo atualmente, parce que sa vie court un risque. porque a vida dele está correndo um risco. Et là, je lui dis écoute-moi ce que Dieu me dit Eu maintenant. falei, escuta o que Deus está me falando agora. Parce que ce que tu es en train de dire est en train de confirmer ce que j'ai reçu. Porque o que Deus está falando, o pastor estava confirmando que eu recebi. Il sera le futur président du Brésil. Ele será o futuro presidente do Brasil. Et Dieu l'a choisi comme un Cyrus Deus escolheu ele como Cyrus pour relever le Brésil. para reerguer o Brasil. Parce que Dieu a vu son cœur, Porque Deus viu o coração il dele a fait une alliance avec e Dieu. ele fez uma aliança com Deus. Et indépendant même de sa volonté, Independente da sua vontade, Dieu l'a choisi. Deus o escolheu. Alors il y en a qui me diront, mais comment Dieu l'a choisi? Então tem pessoas que vão falar assim, como é que Deus escolheu Il y a ele? peut-être d'autres personnes Sendo que tem outras qui pessoas ont fait de la politique, que fizeram qui política, ont de que l'expérience. têm experiência. Dieu fait ce qu'il veut et quand il veut et Deus comme il veut. faz o que ele quer, quando ele quer, no momento que ele quer. Et Dieu me dit qu'il a choisi cet homme, E Deus me falou que ele escolheu esse homem, premièrement, primeiramente, pour le réveil de l'Église. para o avivamento da igreja. J'aimerais vraiment que les chrétiens me suivent très Eu bien. quero que os crentes me sigam com bastante atenção. J'aimerais que les pasteurs me suivent. Eu quero que os pastores me sigam. J'aimerais que le peuple brésilien me suive. Eu quero que o povo de Deus me escute. J'aimerais que les églises me suivent. Eu quero que as igrejas me sigam. Lorsque Dieu m'a parlé de votre président, Quando Deus me falou do vosso presidente, moi je suis français. eu sou Je francês, ne parle pas portugais. não falo português. Mais Dieu m'a parlé de votre président Mas Deus me falou do vosso presidente parce que Dieu a la main mise sur les nations. porque Deus, ele colocou seus olhos nessa nação. Même les présidents qui sont établis sur les nations, Mesmo os presidentes que são estabelecidos nas qui nações, croient en Dieu, qui ne croient pas en Dieu, crendo eles ou não em Deus, Dieu s'occupe aussi de la politique et de l'orientation des nations. Deus cuida da política e da orientação das nações. Simplement qu'il leur laisse accomplir leur volonté. Simplesmente eles deixam cumprir suas Mais vontades, lorsque Dieu veut accomplir son plan parfait, mas quando Deus quer cumprir a sua própria vontade perfeita, il utilise des présidents, ele usa il presidentes, utilise des rois, usa reis, il utilise n'importe quelle situation, usa qualquer situação. même
même Satan lui-même, Mesmo Satanás, ele Dieu mesmo, se sert de lui pour accomplir son Deus œuvre. usa ele para cumprir a sua obra. Et ne soyez pas scandalisés, ne soyez pas choqués les chrétiens. Não esteja escandalizado ou chocado, Beaucoup de crente. chrétiens ont peur. Muitos crentes têm medo Lorsqu'on parle de la politique, quando falamos de política. oh Oh non, não, nous on sert Dieu. nós servimos a La Deus. politique ne A concerne pas. política não nos concerna. C'est complètement faux. É completamente Ce falso. sont des faux enseignements que vous avez São reçus. falsos ensinamentos que vocês receberam. Si vous ne vous occupez pas de la Se politique, vocês não cuidarem da política, et si Dieu ne s'occupe pas de la e politique, se Deus não cuidar da política, alors il y aura une déchéance totale dans vos nations. então vai ter uma desgraça total na vossa nação. Parce que le mot église Porque a palavra igreja veut dire ecclésia. quer dizer eclésia. Ecclésia est une assemblée grecque, Eclésia é uma assembleia greca ou romana. une assemblée romaine Uma assembleia où romana les gens s'assemblaient en dehors de la cité onde as pessoas se reuniam fora da cidade pour prendre des décisions. para tomarem decisões. Et Jésus lui-même a utilisé aussi un terme politique E Jesus ele mesmo usou um termo político pour désigner l'église. para designar a igreja. Ecclésia qui veut dire hors de la cité, Eclésia quer dizer fora da cidade, une assemblée uma qui assembleia se réunit dans la présence de que Dieu se reúne na presença de pour Deus prendre des para décisions tomar decisões et influencer la société. e influenciar a sociedade. Donc, et politique, la politique veut dire politeia en grec, Então política quer dizer em grego é politeia, veut dire s'occuper des affaires de la cité. quer dizer cuidar dos negócios da cidade. Donc, autant ecclésia c'est hors, Enquanto que a igreja está fora, autant politeia veut dire s'occuper des affaires de la société. enquanto que politeia quer dizer cuidar das coisas da Et sociedade. Dieu s'occupe des affaires de la E société. Deus cuida das coisas da Et sociedade. c'est la mission même de l'église. É a missão da igreja. Et lorsque l'église ne comprend pas Quando a cela, igreja não entende isso, lorsque les pasteurs ne comprennent pas cela, quando os pastores não entendem isso, Dieu peut utiliser même un païen, Deus pode usar mesmo o Dieu ímpio, peut utiliser le président Deus pode usar o presidente pour ramener les chrétiens à sa para parole. devolver os crentes na sua palavra. Alors écoutez-moi très bien. Então escuta-me bem. Dieu me dit au niveau du Brésil Deus me fala no nível do Brasil qu'il va y avoir un réveil que spirituel, vai ter um avivamento espiritual. un vent nouveau qui va souffler au Um Brésil vento novo que vai soprar no et Brasil qui va impacter le e monde. que vai impactar o mundo. Je voyais beaucoup de missionnaires du Brésil Eu vi muitos missionários do Brasil partir aux États-Unis indo para os Estados Unidos pour amener la parole de Dieu. para trazer a palavra de Parce que Deus. beaucoup pensent que Dieu est américain Porque muitos acham que Deus é et beaucoup americano veulent s'inspirer des e États-Unis. muitos querem se inspirar dos Estados Unidos. Dieu n'est pas américain. Deus não é americano. Dieu est Dieu et Dieu est Deus é esprit. Deus, Deus ele é espírito. Et celui qui le cherche dans la O vérité, que procura ele na Dieu verdade, se révèle dans sa vie. Deus se revela na sua vida. Et je vois Dieu va utiliser le président Bolsonaro, Eu vejo Deus utilizando o presidente Bolsonaro, son excellence, a sua excelência, pour relever le Brésil. para reerguer o Brasil. D'abord sur le plan spirituel, Primeiramente no plano espiritual, restaurer la moralité. restaurar a Il y moralidade. a 15-20 ans de cela, Há 15 anos passados il y a disso, un réveil qui avait commencé au teve Brésil. um avivamento que começou no Brasil. Mais malheureusement, Mas infelizmente, l'Église est tombée dans la a religiosité. igreja caiu na religiosidade. L'Église est tombée dans la tiédeur. A igreja caiu, ficou morna. Les pasteurs se sont corrompus, Os pastores se corromperam, se sont associés avec les se politiciens associaram com políticos pour s'enrichir. para se enriquecer. Les pasteurs ont transformé l'Église en business. Pastores transformaram a igreja em negócios, C'est devenu un marché, se tornou uma c'est devenu mercadoria, une entreprise. se tornou uma empresa. Le péché est rentré dans l'Église. Pecado entrou na igreja, La dépravation, a depravação, a l'impudicité, impudicidade, débauche, a deboche, l'immoralité. a imoralidade. Et ce vent que Dieu avait E soufflé esse vento que Deus tinha soprado, s'est éteint. ela se apagou. Et vous allez voir que le déclin qu'a connu le E Brésil, vocês vão conhecer que esse espaço que o Brasil c'est conheceu pendant cette période-là. foi durante esse período. Et Dieu veut relever le E Brésil. Deus quer reerguer o Brasil. Dieu veut restaurer la nation Deus quer restaurar a nação, parce qu'il y a un nouveau vent qui va porque souffler. tem um novo vento que quer soprar. Voilà pourquoi il a pris le président Por Bolsonaro. isso ele pegou o presidente Bolsonaro. Et deuxièmement, E segundamente, il va relever le ele Brésil vai reerguer o Brasil sur le plan moral, no plano moral, sur le plan sociétal, plano societal, sur le plan no économique. plano econômico. Je voyais le Brésil comme étant le carrefour de l'Amérique du Sud, Eu vi o Brasil como o centro da América Latina, qui va influencer l'Amérique du que Sud. vai influenciar a América Latina. Mais son influence va aller au-delà. Mas a influência dele vai além Et le Brésil va avoir une place prépondérante sur la scène et la politique e o internationale. Brasil vai ter um lugar grande no cenário político mundial. Écoutez quelque chose. Escuta uma coisa, Je vais juste dire ça eu quero só falar et je isso reviens sur le e Brésil. eu volto sobre o Brasil. Lorsque les enfants d'Israël étaient en captivité, Quando os filhos de Israel estavam em dans la captividade, prophétie de Jérémie, segundo a profecia de Jeremias, pendant 70 ans, durante 70 anos, Dieu a utilisé le Perse, le Médo-Perse Cyrus. Deus usou o rei perso Cyrus, Et pourtant, c'était un païen. sendo que ele era um ímpio. Dans Ésaïe 45, Isaías au verset 45, 1 à 13, on parle de Cyrus. versículo 1
a 13 falam de Cyrus. Dieu dit, j'ai oint mon serviteur Cyrus, Deus fala, eu unjo o meu servo Cyrus afin qu'il rebâtisse mon temple, para que ele possa reconstruir o meu templo. afin qu'il rebâtisse Jérusalem. Para ele reconstruir Et M. Jair Jerusalém. Bolsonaro E o senhor Jair est Bolsonaro comme le Cyrus de é Dieu, como o Cyrus de Deus. l'homme que Dieu a oint au O Brésil. homem que Deus ungiu no Que Brasil. vous le voulez ou vous ne voulez Querendo pas, você ou não, vous pouvez discuter matin, midi, você soir. pode discutir de manhã ou de noite. Personne ne peut aller à l'encontre du plan de Dieu. Ninguém pode ir contra o plano de Deus. C'est pourquoi c'est important que l'Église se lève Por isso é importante que a igreja se pour levante porter cet homme dans la para prière. levantar e cuidar desse homem na Parce que je voyais oração. que les 2 premières années étaient difficiles Porque pour eu vi lui. os 2 primeiros anos dele vão ser difíceis. Mais le Seigneur va le soutenir. Mas o Senhor vai o Il sustentar. va lui donner la sagesse, Vai dar sabedoria, l'intelligence, a inteligência, l'orientation. a orientação. Beaucoup de pasteurs voudront venir autour de lui Muitos pastores vão vir em sua volta pour le sortir du plan de Dieu. para tirar ele do plano de Deus. Mais que cet homme reste dans la présence de Mas Dieu, que esse homem se mantenha no plano de dans la Deus. vision que Dieu lui a Na communiquée. visão que Deus o comunicou. Et c'est pourquoi l'Église doit se Por isso a réveiller, igreja tem que se revenir despertar. à la parole, Voltar na palavra. revenir à la vérité. Voltar na verdade. Que la crainte de Dieu revienne Que dans o temor l'Église. de Deus volta para a igreja. Parce que c'est un temps nouveau pour le Porque é o Brésil. tempo novo para a Un igreja. temps de restauration. Tempo de Un restauração. temps de gloire. Tempo de glória. Si les églises ne comprennent pas Se cela, igrejas não entenderem isso, il y aura eu un déclin que le Brésil n'a jamais connu. Pire même vai ter algo pior que o Brasil que les conheceu. années précédentes, les Que os décennies anos précédentes. Passées. antes dos anos passados. C'est pourquoi préparez-vous, peuple Por de isso, Dieu. prepara esse povo de Deus. Et une autre chose que je voulais dire encore. E uma coisa que eu queria falar. Le temps est fini de mettre les dénominations de côté. O tempo acabou para colocar denominações de Parce lado. que Jésus n'est pas évangélique. Porque Jesus não é evangélico. Jésus n'est pas catholique. Jesus não é católico. Jésus n'est pas Jesus protestant. não é protestante. Jésus n'est pas baptiste. Jesus não é batista. Jésus n'est pas anabaptiste. Jesus não é anabatista. Jésus est Dieu. Jesus é Deus. Nous devons prêcher la Temos parole de que Dieu. pregar a palavra de Et Deus. non nos boutiques. E não nossas lojas. E não denominações. E não nossas denominações. Parce que c'est un temps nouveau Porque é um tempo novo. où Dieu déverse sa Onde gloire. Deus deve, C'est la raison pour laquelle où Dieu déverse sa gloire. onde Deus está colocando a sua C'est la glória raison pour sobre laquelle je nós. suis au Brésil. É a razão pela qual estou no Pour dire Brasil. au peuple brésilien, Para o povo do Brasil, c'est le temps. é o tempo.